Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangata na laos epistel di Minggu pasapuluh 55 hodung Trinitatis di tanggal 2 September 2024. Ima hata ni Tuhata na tersurat di Pesalmen 125 ayat sada rodi ayat 5. Topik ni Minggu disi nungadenggan saluhut na di bahe Yesus. Yesus menjadikan segala-galanya baik. Ujaha madihita sonoma didok hatani Tuhata. Ede hananakok akan marhaposan tu Jehovah songod duluksio do nasida. Dang tagamon humordit hok do tahe rodi saliling-lilingna. Akaduluk do ia humaliang Jerusalem. Jehovah do yang go humaliang bangsona olak nion rodi saliling-lilingna. Aidang taga montong madudun tukot harajau ni hajahaton di atas perjabaran yaka partigor. Asa unang laho tangan yaka partigori tu hagiduhon. Saibahema nadinggan ali Jehovah tuaka nadinggan rohai doho tuaka sisangujur marroha di bagasan. Alayang go aka namanibil tu dalam nasida sadiri akan nageduhi say natugihonon ni Jehovah do nasida rab dohot akasula hajahaton dame ma songgop yang gotu Israel. Ima hatani Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaon hiado tahe tabereng dulu margoyang bergoyang manang marjoket manang martuba marpoco-poco molo di hata bata di dok humordit manang bergerak alana molo di hata Indonesia di dok bukit goyangin narupane datu kiaya teh kecuali di film-film animasi anggo disi sudido bui naso margoyang buido margoyang disi naso makkatai buido makkatai dan lain sebagainya. Moloau dak ado pehuida gunung manang duluk bergoyang kecuali si duluk seribu ate. Anggo si duluk seribu na huta daun hola makuling musik mamitor hehe doon sian hudulanna. Jala margoyang mengikuti irama ni musiki. Gunung itu tetap di tempatnya. Hok doi di ingananna. Dak kiai meret siani. Misalnya dulu martimbang na di Sibulgaan sian na julu hok doi disi dak kiai meret nang pero lalo manang gempa di tahun 1927 itu nasal pui datung gabe meret ibana tu tempat na lebih aman misalnya gabe pide satu kitu siatar datung adong ya teh hok do disi dulu martimbangi tung pero lalo nagugui lau songoni dua kaduluk na asingi. Hamu kadongan songo duluk-duluk nahot naso humordit ma nuaing digobarhon parpesalmenon akan marhapo satu Jehovah. Lebih tepatnya didok songo duluk Sion seperti gunung Sion yang tidak goyang. Tatadda do tahe duluk Sion ragudang do pesian hitaon nasuhia mernidei. Ala itu akadongata naung hia wisata rohani tu Jerusalem paling tidak nunga hiamar nidasa. Alai tung sohiape taidei jala tuk sohiape hita lahu tusi nanaing dohonon dos dosudi dulu di portibion. Dang maribari. Holani tutu duluk siono jojo doi di gobar hotu hatuguon, haulion, haguguon, hadameon, bahkan tu hatongamon di bibeli. Taingok do edekor osion nauli. O Sion nauli tongam doho
alamanmu seredo, ho hutana jekar dame toktong, nama si holdo au tuho. Kur na sangat terkenal ate, apalagi molo aka ama mangedehonon macai tabu. Buasa ikut tuduluk siyo di gobarhon, buasa dak tuduluk si marjarungjung, manang tuduluk martibang. Muradu alus ni iya te, alusna ala disido konteks ni trupukon. Jadi au sura di tanobatak di sura bibelohon, songonido rabahenonna. Akan marhaposa tu Jehovah songo dulu martibang do nasida pasti do songo ni rupane bahasana. Alai ala di Palestina, di Jerusalem, di surat turpukon batu tua tong dulu na di sinonido gabe gobaranna. Dulu Sion ba dulu na terberita mai di Israel. Hamu kadongan songo dulu na suhia humor ditsian inganan na songo nima akan marhaposa tu Jehovah. Taingok da akan marhaposan tu Jehovah do didok. Akan marhaposa tu Jehovah. Orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Lapatanna dak sude jolma, bahkan dak sude na mangguari dirina halak Kristen. Unak salah kita adong dope Kristen KTP, maksudna Kristen tanda pengenal, ia sui Kristen tanpa pertobatan. Adong dope muse Kristen tomat, ima halak Kristen na hari Minggu tobat, Senin sahatu hari Sabtu kumat. Adong muse dope didok Kristen balon, taboto do balon ate. Belgado nian alai murado di habakona lugu. Jadi belgahir di bana berengon. Alai niang. Adong musedo Kristen susu. Kristen susuon ulaun na holan na manusu. Atik penang magodam. Saya tong minum susu. Susu dia winna. Abe ngaikon idahakian. Jadi molo di dok torop dope nasomar haposa tu Jehovah ra dak pola pajuluhui bamadohi. Torop dope nang akan namangguari dirina Kristen justru lebih marhaposa tu dirina. Ia soi marhaposa tu nasoni idai alias beguatu dohotaka begu-begu yang lain. Dak porsia dope tu hata ni tu hata. Atik pe nunga maus di begi hatai. Uposado pe rohana tu akahata ni jolma. Uposado pe rohana tu hata ni akasi julu-julu tubuh. Idua sasipata gabe marabalangan. Nunga say didok, daksi baheno besira, tu tanoman ni namoding. Alay praktek na, say adong dope mangula honi. Didok tadda ni parsirangan. Hape aha mahadumuan ni sira tu parsirangan nate. Sira alias garam, patabuho si panganod dui. Ia sui dipake lahu mengawetkan aka makanan. Termasuk mengawetkan akadeke bahkan mayat. On asa sirang nina. Di pabaheni sira tu kuburani. Hape alangon nina mangulupe suado. Sipata na ikon mamijam sira nama tu tetangga pai mamargeser barangon didok. Asa adong alangon na. Jadi torop dope nasomar haposa tu Jehovah. Alayang go akan namarhapo satu Jehovah dang moro tisian prinsipna, dang moro tisian haporsiaonna. Tung rope akamara nang aka persoalan, bahkan aka tantangan rintangan na niadupanna. Hok doi bana disi. Jadi dos songod duluk siun naking, nang pero udan, ro abulas, ro aka salju, ro aka namanodong duluki, hok doi diingananna. Songonima akan marhapo satu Jehovah tidak akan goyang sekalipun banyak tantangan dan rintangan yang dihadapi. Jadi mertua ma akan marhaposan tu Jehovah. Hamua kadongan sasitongna dakola tu duluk siod di gobarhon hatu ni akan marhaposa tu Jehovah.
Di kobar hodo pe muse tu Jerusalem. Atik pe dakya hita tu Jerusalemon na pasti boy do nuaing ta atusi jalata boto sian pajahot ta ditrupukon. Pabua kota Jerusalem itu dikelilingi gunung-gunung. Dihaliangi akadulu dohuta Jerusalemi. Ido didok nakid ditrupuk tai. Lau songoni do nang akan marhapo satu Jahoba. Bagaikan kota Yerusalem yang dikelilingi gunung-gunung. Lapatanna akan marhapo satu Jahobai dihaliangi Jahoba do ibana. Dada marsangga-sangga alai saliling ni liling nado didok selama-lamanya. Ido didok diterupuki. Molo didok songoni bukan berarti dangadong be persoalan siadupan ni akan marhapo satu Jahobai. Barangkali tetap adong do persoalan. Bahkan didok di bagas satrupukon dang macoho dope harajau ni hajahato ni laho majahati hita. Tapi nggak apa-apa. Ay Jahoba do makaliangi ibana. Sai bahenon ni Jahoba do naduminggan tuaka nadinggan roha doho tuaka sisangujur marroha di bagasan. Kepada orang-orang baik dan yang tulus hatinya Tuhan akan melakukan kebaikan. Ido didok musia di bagasa trupukon. Dus mai songo sahit. Barangkali tetap adong do akasahit di portibionate. Bahkan berkembang do sahiti. Alaidak pola buhay. Napiting nunga adong antibiotik. Nunga adong penawar ni sahiti. Suah songo ni do nang hita. Barangkali tetap adong do akatantangan dan rintangan. Sakit penyakit tak adupi do dingoluon. Alai dak pola bohai, ay nunga adong jaminan untuk aman, jaminan untuk sonang dihita. Ima tuhatai. Idu asa didok di Alkitabi aman dalam lindungan Tuhan. Aman, sonang, daido natahari koto dingoluon, molo riko dihita mangan, riko minum, urmikyo do pe keamanan. Bahkan molodang amak kita ba buido dang marlapatan akasi pangano dohotaka si inumoni. Idu asa didok di Bibel tai aman dalam lindungan Tuhan. Di segala hal dohita patupahon naka keamanan asa sonang tahilala. Alai lau songo dia petabain berlapis-lapis keamanan ni talului hasonangan di luaran. Anggo hasonangan na manoktong, keamanan na sejati, kenyamanan na sejati holad dito hataido. Idu bin na didok dison aman dalam lindungan Tuhan. Molo di buku ede nomor 210 pati, sonang dilabung Yesus, sonang narotusi. Unang beho mabiar, laho madapotoni. Hamua kadongan, mari percayakan hidupmu kepada tuntunan Tuhan. Tahaporsiai jala tahaposi ma Tuhani jala taingok ma nunga denggan saluhu na dibahi Tuhani lahu mangodingi hita. Jadi dipatu pado segala hal lahu mangalinggumi mangodingi hita dohot majamoton hasonangatai. Menjaga rasa aman kita itu Tuhan sudah lakukan dengan baik. Ba tutu tuakana marhapo satibana duyate. Atong tahanguluhom may jala tahamolatehom may tutuhata. Amin. Martangiang mahita. Mauliate mariho Tuhan di hatam na hubigi hami say paurat tom may di bagasan rohanami. Asa di perbuiho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.